Mae'n ddiwrnod heulog yng Ngwlad y Teganau, a Nodi'n gyrru'n ofalus fel arfer. O, helo, Claire Clustiau! Mae'n rhaid i mi fod yn ofalus wrth yrru, clown cloc. Felly, dim chwarae'n wirion. Wel, be, fi? Wel, fyswn i'm yn meiddio, Nodi! Hei, diolch ti am y rhaid, Nodi! Roedd hynna'n annifyr iawn. Ro'n i'n trio ngorau glas i fod yn ofalus, Car, ond roedd hi'n anodd a hwnna'n ymddwyn fel clown. Dwi'n yrrwr penigamp. Mi ydw i, mi ydw i, mi ydw i. Ah! O na, do'n i'm yn edrych y ffordd iawn. O na, Mikey! Mae'n ddrwg gen i, Claire Clustau. Mae'n ddrwg gen i, mae'n ddrwg gen i, mae'n ddrwg gen i. Dyn nhw ddim yn gwneud beiciau fel hyn bellach. Paid â phoeni, Claire Clustau. Mi fedrith Mister Sparky drwsio. Mi fydd o fel newydd wedyn. O, diolch, Nodi. Mae Nodi'n iawn. Mi fydd Mister Spark yn siŵr o'i drwsio. Ac os mynni di, mi fedri di gael teclynnau newydd arno, corn uchel a goleuadau llachar. Dim corn uchel, dim goleuadau llachar. Ond, cael clustiau. Na, Nodi, dwi ddim eisiau ti ychwanegu dim at fy meic bach. Oedd o'n berffeth fel ag yr oedd o. O'r gorau. Allwch chi drwsio beic, Misus Spark? Allwch chi? Tinc fan hyn, tonc fan acw, bydd fel beic newydd sbon. Dwi'n siŵr y gallwch chi wneud o'n well nag oedd o. Ond mae Claire Cluster eisiau'r beic fel oedd o. Dyw rhai pobl ddim yn hoffi newid. Ond dwi'n teimlo mor euog am falu'r beic. Oes na unrhyw ffordd o wneud o chydig fwy diddorol? Syniad gwerth chweil. Fe roi'n meddwl ar waith. A, beth am ychwanegu injan? Ie, ychwanegu injan, Mrs Spark. Yna, bydd y beic fel oedd o, ond yn gyflymach. Ac os cuddiwch yr injan mewn basged fach, fydd Claire Clustiau ddim yn sylwi arni. Injan yn y fasged? O, dyna sialens. Syniad da! Fi di'r un unrhyw awr o'r dydd, byddaf bob tro'n barod ac yn rhydd. Fi di'r un fydd yn gefn i ti, gwn y byddi ditha'n gefn i mi. Be di'r holl stŵr, Nodi? Gei di weld os ydi allan. Ond mae hi'n dywyll fel y fagddu. O'r gorau, Claire Clustiau. Edrych! Ew, diolch, Nodi. Mae'n hyfryd. Ond be di hon? Basged? Ond doeddwn i ddim isio dim byd newydd. Wel, dim ond basged fach ydi hi ac... Dwi wrth y modd. Dwi di meddwl cael basged ers tro byd. Mae hon yn fasged arbennig. Mae'n gwneud i'r beic fynd yn gyflymach. Nodi bach doniol. Fedrith basged ddim gwneud i feic fynd yn gyflymach, ond diolch i ti'r un fath. Wel, dwyt ti ddim am fynd am reid? Dwi'n siŵr bod Mr Spark wedi wneud fel beic newydd sbon. Fel beic newydd sbon danlli. Wyt ti'n llygad y le, Nodi? Mae Mr Spark yn giamstar ar drwsio beiciau. Dos yn gynt, gael clustiau, pedlan gyflymach. O'r gore, cyflymach amdani. Wo! Caws llyfan llithrig, mae'r beic yn fyw! Ydy, mae o mor gyflym. Gwylia, Nodi! Dwi'n colli reolaeth! Help! O na, car, reidio Claire Clustiau erioed mor gyflym. Lle mae o'n mynd? Araf o Claire Clustiau! Alla i ddim! O! Oh, wel! O! Diolch, Clown Cloc. Oedd arna ti arian i mi. Esgusodwch fi! Gwyliwch! Ar ffordd! Mi drysiodd Mr Spark y beic yn ddidrafferth, dwi'n gweld. Ti'n iawn, Claire Clustiau? Oh! Help! Alla i ddim cymryd rhagor o hyn! Wyt ti'n meddwl y gallwn ni ddal o car? Pan weidda i rwan, neidia i mewn i'r car! O'r gore, Nodi! Unrhyw beth i ddod oddi ar y beic gwyllt ma! Barod! Rwan! Oh! Mae'n ddrwg gen i, Claire Clustiau. Nes i ddim gwrando arno ti, ond ro'n i eisiau ti gael beic cyflymach. Ac ychwanegodd Mrs Spark injan. Wel, ai. Diolch, Nodi. Ond y tro nesaf byddi di'n helpu ffrind, cofia di wneud fel ma nhw isio, nid fel wyt ti isio. Na i, Claire Clustiau. Tro yma, mi ofynna i Mrs Spark i drwsio'n union fel wyt ti eisiau. Diolch, Nodi. Ti siŵr ti ddim eisiau goleuadau llachar? Ho, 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 Nodi bach doniol.